tapeuseunang peurumoh, tajak bloe nyoe, tabloe jih nyang keuwajéban bloe teuhadab suami keu peurumoh. Nyan tujuan tajak mita raseuki, nyoe geutanyoe akan geubri lé Allah singoh muka ureuëng jak mita raseuki nyan peungoh lagée buleuen 14. Beuseri-seri geuh. Nah, toke-toke jak mita raseuki, tujuan untuk biaya keu aneuëk, biaya keu peurumoh. Nyan muka geuh beuseri-seri singoh. Tapi meunyan tujuan, meunyan niet geuh. Bék untuk poya-poya. Nyoe keumuka aju beukaya ku. Nyoe teuh kaya singoh keuneuk main chip keudroe ku tiep malam. Nyoe keuneuk piep sabu keudroe ku. Nyoe keuneuk bantu ureuëng-ureuëng zalim. Nyan tujuan geuh. Nyoe keuneuk poya-poya, keuneuk pamer-pamer, pamer keukayaan. Nyan hana pahala. Tapi meunyoe jih tujuan untuk tabiayai keuhidupan teuhadab keubutuhan aneuëk dan peurumoh, nyan geubri pahala lé Allah. Dan bahkan trang singoh muka teuh lagée buleuen purnama. Nyan keuh nyan niet teuh. Dan neujak u blang nyan mulai bak pintoe nyan niet teuh. Ka tamat sadeueb neuneuk keumeukoh, tapi wéh nyan taniet. Main kakak ka nyan taniet ya. Nyan. Nyan ban taniet. Nyan na pahala jih. Nyan keuh jih kon mandum geucela jak mita donya. Hana mandum geucela jak mita raseuki, geu-eu lé peue tujuan. Bék tasamakan mandum. Nyang han geubi meunyoe tameukat, teujadi peunipuan. Nyang tameukat nyan hana manfaat ngon meukat nyan untuk keupeuntengan tanyoe keu akhirat. Meunyoe untuk taneuk puwoe keu aneuëk, ya, tacroh bada-bada keudroe pat mungken, ya, peugöt kueh watée beungoh, taniet lam até lôn nyoe keuneuk jak umrah. Keuneuk jak haji ngon bada nyoe. Mat padum ribée krek beuna ék tajak haji nyan, ka moto. Ya, tapeusaho bacut-bacut, tapeusaho bacut-bacut, teuh ta-eu bak TV Ka'bah u até teuh. Pajan troh kujak bak lam TV nyan. Nyan keuh mulai jinoe troh bada. Hah? Ya, ya. Odok ék keudroe. Ya, ya. Ini seutôt wajéb jilée. Karena seubab keuh. Meusti tanyoe umu kadang-kadang ka teubatas inoe kah. 65 ka han bijak lé. Lé hana muphom aturan haji. Deungoe-deungoe lagée. Mai tanyoe ka wajéb haji secara ekonomis. Seutôt lé. Watée taseutôt singoh ka meuninggai teuh, dia na dosa teuh lé, ya. Na tatamong dalam asbab kheun. Na tatamong dalam sistem geutanyoe ka na lam saboh seubab untuk neujak haji. Nyang bék ban ta-eu, nyoe teupeukiraan na. Ha, nyoe ihôi umu 20. Nyoe kuseutôt umu 65 tu boleh beurangkat. Kadang cit teungoh laén keubijakan. Umu 65 iba ju, nyang kawai, nyang tuha-tuha iba ilée. Ya, kan? Nyang ukeue nanti, oh, laén lom. Umu 60 lé cok. Yue nyang laén-laén lé, lapée-lapée lé. Nyang jih tanyoe nyang ka kira-kira droe teuh, hareuta seb tajak haji, ya seutôt-seutôt ju lé. Singoh meunyo hana mungken lé ka keuneuk badal lah. Badal. Nah. Nah. Ya? Oh, ureueng inong ah. Kan meunyoe, kon wajéb taba. Ureueng inong barô wajéb haji, wai deh. Ureueng inong barô wajéb haji, meusti ureueng inong kaya. Ku kaya. Kadang gobnyan na useuha pribadi keudroe geuh, selaén daripada ngon suami geuh. Kaya ureueng inong nyoe. Nyan meunyoe ureueng inong nyoe kaya seucara ekonomi, syarat lé ureueng inong barô wajéb jak u haji, nyan beuna mahram geuh, atawa beuna suami geuh. Ya, barô wajéb. Nyan meunyoe haji wajéb, haji phon, beuna mahram geuh. Ya. Atawa ka hana mahram geuh jeuet cit, tapi beuna ureueng inong laén nyang siqah. Maksud tanyoe di Aceh sidroe tajak, ureueng inong. Lam kapai sidroe, teurimong awak nyan sidroe. Nyan hana wajéb geujak. Pakon hana ureueng laén. Tapi meunyoe keu jeuet jak, meunyoe haji peurtama dak hana mahram jeuet. Jadi keu na mahram, ya, keu na inong siqah nyang laén, keu wajéb. Keu jeuet jak meunyoe haji phon, dak hana mahram pih jeuet. Nyan haji sunat hana jeuet kah? Nyan meunan. Oh, ha? Oh. Ban saboh Aceh tanyoe kan, na jatah di Arab kali nyoe, ureueng inong berarti 50 droe. Nyan na geukira, ka geukira mahram, ureueng Aceh. Kon mahram lah. Berarti ka na ureueng inong laén. Ha. Sampai sidroe kong. Dan meunyoe mampu tanyoe taba mahram teuh, taba suami teuh, nyan meunyoe mampu, ka kira na mampu rot na, rot tabiayakan. Wajéb nyan lom bah. Ya, apa aku? Ya. Iya? Nah. Nyang keu, meunyoe apabila mampu, na biaya, sip. Payah. Meunyoe hana mampu, bah ka hana payah. Geulée keusanggupan nyoe. Meunyoe haji phon hana payah. Untuk jeuet jak, ureueng inong haji peurtama, tamai lé peugah, bukon dak hana mahram jeuet cit. Dan beuna ureueng inong laén cit, ureueng inong siqah. Enteuk meunoe, na geuteubiet ureueng inong laén, bèk ihôi ureueng agam mandum. Gobnyan sidroe kloteun nyan inong. Nyan dak kaya hana wajéb, karena syarat wajéb hana. Teuh, hana ureueng inong laén. Atawa hana ureueng inong laén, tok gobnyan sidroe, tapi na suami gobnyan teubiet. Atawa na mahram, mana mahram ureueng nyang hareuem kawin. Adik, ya. Ha, adik, aduen. Atawa tameukawin watèe neujak haji cit-cit. Tameukawin ju ngon ureueng tuha nyan sidroe. Taba keu keudeh kah? Nyoe buah tameukawin siat ngon lôn. Dua uroe, ataupun 2 buleuen. Upu, hai kuba haji nyoe. Jeuet cit, ka mahram barô. Ha? Hai suami keuh. Ha. Jeuet. Ha, kan meuseu ureueng inong kah? Meunyoe ureueng inong geudampingi keu mak lé mahram atau lé istri atau beuna inong siqah, nyan salah saboh wajéb haji keu ureueng inong. Syarat. Ya. Tapi ureueng inong kaya. Mahram hana geuteubiet. Ha? Ataupun hana suami geuh, hana ureueng laén. Nyan dak kaya that, hana wajéb jak. Oh, na ureueng kira-kira ék geubiayai. Nyan ka payah tamah syarat lom bah. Biaya gobnyan lom. Nyan hana ka keu paih keubutuhan duek droe geuh. Nyan ban. Nyan. Okey. Nyan keubutuhan jih kah? Sép untuk taba gob nyan. Hai peue gob syarat nyang kira-kira hareuem kawin. Nyan ban. Ka, keumbali lom keunoe. Sidroe ureueng geumita raseuki untuk geuuseuha beulanja keu ahli geuh. Atau untuk geuneuk sayang ureueng gampông geuh. Ya, ureueng gampông geuh. Watèe kalon gobnyan na sidroe meunyoe keuneuk ibadat meudeh hana cara, sang payah kumita raseuki beuleu. Phon na tanyong, nyoe keuneuk bantu ureueng gampông keudroe. Watèe mak meugang keuneuk jok péng mak meugang keu ureueng nyan. Watèe uroe raya keuneuk bloe saka keudroe, keuneuk bantu fakir miskin, aneuk yatim. Seubab surah ureueng hana keuluwarga. Nyan tujuan jak mita raseuki, tujuan bantu ureueng gampông, na pahala cit. Ya? Ya. Ya. Nyan, yaitu mendapati ia ke Allah Taala padahal mukanya seperti bulan purnama 14. Sidroe ureueng peungusaha geujak mita raseuki keunoe keudeh. Geujak keunoe, geujak keudeh. Tatanyong keupeue na mita raseuki, padahai droe ka mudah raseuki. Hai keuneuk bantu gob, droe ka sép lé. Keuneuk peugöt jalan, keuneuk bantu dayah, keuneuk peugöt meuseujid. Pokok jih gobnyan ngon hareuta nyan beuna pahala. Nyan dasar gobnyan jak mita raseuki, peue geumeungkat atawa laén-laén, Peue kheueh na potensi keu dosa, nyan potensi keu pahala. Nyan uroe kiamat gobnyan geupeugét muka lé Allah Taala lagée buleuen purnama. Nyan nyang beutôi-beutôi that kasat neubantu ureuëng. Nah. Dah. Nyan. Adapun asar itu, maka yaitu kata Luqman Hakim bagi anaknya. Man cerita sahabat, cerita aulia, cerita ulama-ulama teuntang deungon mita rezeki, na cit. Ya kan meunan jih, lam tasawuf nyan meunan jih. Nyan watée geuceula donya kok brat geuh ureuëng nyan geupeugah. Donya nyoe bangki. Soe ureuëng jak tiep donya lagée ureuëng jak tiep bangki. Tapi satu seumpat teuk geukalon peue tujuan tamita donya. Nyan ka na pahala laén lom. Tasawuf meunan, geupageue lé niat geutanyoe, geupageue lé buet, bék mandum-mandum nyang mita donya. Maka taeu lé donya nyoe keupeue? Oh, meunyoe tujuan untuk menghalangi tanyoe bék meulakée lé aneuëk dan peurumoh, bék jak mita-mita keunoe keudeh. Bah, wa mita rezeki, bék aneuëk lôn tukang mita-mita seudeukah. Peurumoh lôn bék tukang mita-mita seudeukah. Ya, gak mita, nyan ka na pahala. Ilikot roh nyan geupeugah donya nyoe si bangke. Donya nyoe hiasan. Donya nyoe adalah tipuan. Keunoe peungot tu. Ha, beutôi. Donya nyang pakiban, donya nyang hana niet lagée nyoe. Nyan tu dia peugah donya pulan, donya pulen, peugah ju. Ha, kan? Man teungku na goe mita péng. Kalau na muphom, teungku na goe mita péng. Nyan keuh habéh nyawa. Geumita péng keupeue? Tapi meunyoe untuk membantu fasilitas keagamaan, untuk bantu ureuëng gampông, untuk biaya aneuëk peurumoh, pane donya? Tanyoe ureuëng agam teuh ka geupeugah ideh. Nafakah breueh dan lauk pauk wajéb puwoe keu ureuëng inong. Beulangong wajéb bloe. Beulangong wajéb bloe, teuka ciep. Soe nyang bloe beulangong? Ureuëng agam keu ureuëng inong. Nyoe asai ka ciep beulangong, asai ka putôh beulangong, nyan keu ureuëng inong droe geubloe. Jak u keudè jak bloe teuh beulangong saboh pakon, kai gilhôi kaméng barô taguk ié dua. Nyan droe-droe lakoe nyang bloe. Nyan ka lagée kaméng jih. Ah, gila keudroe kah? Ha, droe-droe setiap fasilitas kira-kira keu ureuëng inong ateueh lakoe. 6 buleuen sigoe wajéb bloe bajée. 6 buleuen sigoe. Maka na trép 6 buleuen sigoe, bah. Nyoe uroe nyoe meusuk tanggal. Neukira aju 6 buleuen sigoe lheueh nyoe. Boh meunyoe ureuëng agam geuduek keudroe geuh. Ék na pat geujak bloe bajée, ya? Pane pat? Ma mita rezeki. Keupeue neuék u buah? Lam siuroe ka 50 bak neuék, dada-dada neukacrah, aki-aki ka meugoe-goe, keuneuk bloe keubaya keu masinyak. Nyan ék u nyan kon donya. Ék u akhirat. Hah? Ya, beutôi lah. Ék u akhirat. Ka. Nyan keuban keuh. Nyan. Man asar maka, yaitu kata Luqman Hakim bagi anaknya, "Ya ibni, istaghin bil kasbil halal anil faqri, fa innahu ma iftaqara ahadun qattan illa asabahu salasu khisalin, riqqatun fi dinihi, wa dha'fu fi aqlihi, wa zihabun fi marwatihi. Wa a'zamu min hadhihi salasati istifafan nas bihi." Nah, ada Luqmanul Hakim nyoe nah. Ko saleh kan? Luqmanul Hakim nyang akan peugah nyoe. Saleh kan? Tapi geupeuingat cit bak aneuk bina mita rezeki. Artinya geupeugah teuk, "Hai anakku, tuntut oleh kamu, olehmu, tuntut olehmu kaya dengan berusaha yang halal, supaya terpelihara daripada papa." Ya, ni. Luqmanul Hakim, sebahagian ureuëng, sebahagian ulama, cit na neupeugah, cit nabi kan. Luqman Hakim nyang kayém-kayém meuhôi aneuk na wasiet. "Ya bunayya, lé hai aneuk lôn, tajak keunoe wasiat. Nyoe andai kata ayah singoh habéh umu hai aneuk, soe taseumbah?" Ya, nyan keuh Luqmanul Hakim nyan. Tapi geuhôi si aneuk. "Ya bunayya, hai anakku, tauseuha beuh, mita kaya, bék gata rhot lam fakir." Nyan Luqmanul Hakim sidroe ureuëng nyang paleng saleh. Bahkan tingkat saleh geuh nyan na ureuëng nyang berpendapat geuh nyan nabi. Ya. Tapi geuhôi aneuëk geuyue mita useuha. Keupeue useuha nyan? Supaya bék jeuet keu gasien hana peubuet pajoh. Nyan Luqmanul Hakim. Maka karena bahwasanya tiada apa-apa seorang sekali-kali melainkan mengenai akan dia itu oleh tiga perkara. Nah, man neupeugah alasan? Hai aneuëk, beujumok-jumok aneuëk mita raseuki beuh. Mita nyang haleue. Padahai Luqmanul Hakim cukup saleh. Cukup brat saleh. Tapi aneuëk geutiek beuratkan, hai aneuëk, mita raseuki nyang halal beuh. Bék mita nyang hareuem. Karena tanyoe bék terjebak dalam kemiskinan. Pakon? Karena meunyo apabila geutanyoe lam kemiskinan, terjebak lam kemiskinan karena boh mita raseuki, nyoe akan na efek lhée macam. Pertama, yang pertama lembut dalam agama itu, yakni laéh agama itu, ha, yakni laéh agama itu. Nyan yang pertama. Alasan pakon Luqmanul Hakim geuhôi aneuëk, hai aneuëk, jak mita raseuki beuh. Beujumok-jumok mita raseuki, jak mita kaya, supaya gata bék terjebak dalam faktor kemiskinan. Karena bak miskin nyoe akan timbul lhée peukara. Yang pertama, lembut agama, makna jih laén agama. Boh min sabe-sabe gasien teuh lam donya nyoe, ureuëng Islam, keu laén agama. Taneuk peugét zikir, ka peureulée péng. Ka keuh lé mawa nyan lôn teungku doa mantong. Peureulée tapeugét biaya untuk tanyoe takorbankan keagamaan, membutuhkan biaya. Meunyo sabe-sabe gasien ureuëng-ureuëng beu mita raseuki, pan tapeugét keu nyan. Nah, cara aju. Dia tapeugét tamong saboh organisasi nyoe, organisasi nyoe peunteng. Keu akhirat droe, hana lôn, doa mantong. Pakon doa mantong, karena hana péng. Pakon hana péng, karena hana mita raseuki. Jadi, meunyoe geutanyoe keumiskinan, nyoe agama geutanyoe nyang na nyoe bakal laéh. Hana soe boh modal. Nanggroe pakon seupôt-seupôt uroe nyoe nanggroe-nanggroe nyang maju. Ya. Nanggroe-nanggroe nyang ekonomi nyang teratas. Sehingga jeuet diadopsi macam-macam, dikotak-katik negara Islam. Karena negara gasien. Peureulée cit dia kemajuan, tapi bubrat. Ureuëng kaya meuseu. Ban tapeugét mulod, nyoe tapeugét beurayeuk, ka geutheun bhèk lé ureuëng kaya. Taneuk peugét peungajian, kana ureuëng theun bhèk. Ma meunyoe gasien-gasien mandum boh seuiet. Maka teuk nyoe na peungajian. Oh, ma teungku balong na, doa lé that-that. Gét doa. Pajan berhasil agama? Pajan berhasil program keislaman? Meunyoe geutanyoe sabe-sabe ureuëng beuhe hareukat. Tapi ban na péng nyan. Cit geuhnyan keuneuk mita pahala bak hareuta. Ka geujok, empat balong bacut. Nya, taneuk peugét meuseujid, taneuk peugét meulasah. Ma meunyoe geupeugét lé ureuëng beuhe hareukat, peue geujok? Hawa-hawa keunan meuseujid lam gampông beugét beuindah, tapi hana geupeujok. Ya, maka Luqmanul Hakim mita péng nyoe. Keupeue? Supaya bék teujebak lam keumiskinan. Meunyoe miskin, nyoe geutanyoe akan keukurangan agama, laén agama, karena pengembangan agama nyoe beuna péng. Nibak Nabi pakon berkembang Islam. Karena geumeukawen ngon Siti Khadijah. Nyan sebab. Khadijah nyoe janda kaya. Janda kaya. Nabi kan cukup benci keu donya. Benci keu donya kan. Bahkan watée geutawar gunong méuh, jeuet peukheun gunong, jeuet keu méuh, han geutem. Bahkan doa Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuudeb lôn lam golongan ureuëng miskin, neupeumaté lôn lam golongan miskin, neubangkét lôn hari kiamat lam keulompok ureuëng miskin." Geumeudoa droe miskin. Tapi geumeukawen ngon janda kaya. Karena awal pergerakan Islam di Mekah watée nyan, karena Islam belum dikenal oleh semua Quraisy nyang na di Mekah, meukawen ngon Khadijah. Khadijah janda kaya. Bina harta Khadijah habéh mandum. Habéh untuk perjuangan Islam. Habéh mandum. Maka peureulée cit péng. Peureulée péng na. Ya. Bloe senjata, bloe amunisi.